Martangi yang mahita asini roha madihamu doh dame nasian debata amata doh nasian nana Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamu doa saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Tatangi homa jolo hatani debata adorang sutaula akaulota natar surat di sada Tesalonika 5 ayat 24. Aposa do ibana nama Johamu sai pasauton nadui. Ia yang memanggil kamu adalah setia, ia juga akan menggenapinya. Ido sahakna. Saudaraku dan nama Tuhan Yesus Kristus, judul renungan kita hari ini adalah Allah yang setia. Haposado debata. Hata haposano nunga somal tabigi ido benna adong gorejolma. Haposan, manang si haposan. Tentu itu nama yang mempunyai makna dan nama yang memiliki arti yang sangat luas. Artinya kata haposan adalah setia. Ido salah satu nanido ni si Paulus tuhuria Tesalonika. Di bata nata hapor syai'i, di bata na haposan do ibana. Allah yang setia. Tentu bagaimana hubungan orang percaya dalam hal iman dan kesetiaan kita. Jika Tuhan melakukan berpegang teguh kepada kita, memberikan janjinya kepada kita, Tuhan tidak pernah mengingkari segala janjinya. Alania ala haposa do debata dakya dibayar debata na sopatut tua kahalak nama kapursiai ibana. Tetapi salah satu yang juga yang dinyatakan oleh Paulus bahwa Allah itu adalah Allah yang memanggil kita untuk setia. Bahwa Allah juga yang kita panggil, yang kita percayai betul-betul menggenapi janjinya bagi orang yang percaya. Odo abai kita saat tu sadarion marhaposa jala setia depi hita tuaru penidibata. Alailos ido gabi sada sunggul-sunggul nang tu hita asa haposak kita di bagasan ngulutong. Ido benedok Tuhan Yesus molo haposak ko dinauti haposan ma nang di nabelga. Hata haposan odo dia makadonga saha porsiao bagaimana kita orang yang dapat dipercaya. Haposak kita di hata haposan di pabahenan kaposan nang dia kasudi panggul miton ning uluta. Ala di partikiano nga masay maul be jol mana dapat kita jol mana haposan. Semakin hari semakin kita lihat orang yang krisis kepercayaan, krisis kesetiaan, krisis yaitu iman, termasuk krisis yang dapat bertanggung jawab. Karena begitu banyak orang juga berjanji. Dan karena begitu banyak orang tidak setia lagi akan janjinya. Dak kaposa bebana.
Alani dihawak kadonga sahapor siang tutu sahali molodak kalat nahapo sabe. Tentu itu akan mengecewakan dan banyak mengakibatkan masalah, termasuk adalah dalam krisis iman dan krisis kepercayaan. Marhite udah diawak kadonga sahapor siang dipaingut tu hita. Asa jolma akan nahaposa kita di pabahenan nang dipakatayon. Nahaposa kita nang diparngulut tasigano pare. Asa tung argado hatatay, argado hita nang hinaarga niya kahatatay gawi buhay haposa kita di ganub akan ataulay. Sehingga orang yang percaya, orang yang setia, halat nahaposan gabi sada ido dalan na majalo baga-baga na siyad debata. Atau kaposan mahita dinauti, haposan ma dinagurang, haposan ma diwihata, haposan nang dipabaynan, haposan ma nang disinadongan ang sa gabi tao pasu-pasu hita lam tabaw ni dipata di hita ima ragam ni pasu-pasuna marhite ima gabi buhay hita halak na di halaw mohon halak na haposan dirupan ni Tuhata. Amen. Mauliate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam na badi asa halak na haposan mahami Tuhan di bagasan mulu namin. Amen.